This project called UPND is a total failure. And we cannot keep going on with a project which has failed. We as Zambians have a chance mu 2026 to turn around this thing. They have begun, namumona fye balechita, forming Utuma Alliance. By forming an alliance with the former vice president of this country, Nevers Mumba. Batampana kwebati, no one can beat this alliance. Let me ask the Zambians, how long has Nevers Mumba been the president of MMD? How many times has Nevers Mumba appeared on the ballot trying to be president of this country? How long has Nevers Mumba been a politician? Bushe ba Nevers Mumba uko twingatina? Hakainde Hichilema leka nkwebe boye. Ine ndi mwina mufulira. Ndi wa Kopala. And I'm speaking on behalf of Bakopala once. Wayatolamu isabili abola muli Nevers Mumba. Because Nevers Mumba is not adding any value to you. Let me tell you that. Nakokenika alliance mulepanga tuleka fwaya. Because alliance twala panga ifwe tukeza mukumuma nokumufunya mupower. Because as far as we are concerned, our fight will be in the ballot. By Yufi, Nevers Mumba is a finished article. Alipwa. Tapali fyana myeba. Nevers Mumba must be preaching mu church. Abwelele ku church. Finisha myeba puno. Have you ever seen a manifesto of the MMD since Nevers Mumba took power or took the leadership of MMD? Mwaima mwalasaina note paper namvika ka blue uku ka MMD kasaina ka red uku but kwena mula tusekesha mona kwa ndanga tuifuka sana fine. I watched that signing ceremony and I was saying to myself, kwena nomba ka indiolo desperation ya isa ukuya tola Nevers Mumba poor politician ati nalapangana kwa alliance. Nevers Mumba na kulubemba tabamushiba finisha kaya nda kuchinza Nevers Mumba ina ndi wakuchinza li wakuchinza ina hivi. Let him tell you finisha chitapo kuchinza Nevers Mumba. Let him tell you finisha chitapo kukasa, finisha chitapo kumansa. Finisha bakaya mumfwa Nevers Mumba. Mwamu kutola fya abantu imwe ati yo let's band ourselves together. Mupange ka alliance yako olo mukose. Pantu alliance twalaisa tupange nga mwayumfwa. Na force twalaisa nayo mwalambo okubutuka. Iyo kwena nomba ka desperation nakamwana muri iwe boya kainde ichile. First of all, walibula bakotenga ba milupi ati mu alliance. Wabula another finished politician, my brother, ba mutati ati mu alliance. E alliance yowe.